Selâm aleyküm, daa bir kere hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki bir saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirimiz ile beraberlikte aktual meselelerni, halqımıznı meraqlandırğan ve qırımtatar halqımıznıñ aqibeti ile alâqalı olğan suallerni köterecekmiz ve musafirimiz ile beraberlikte olarnı analiz etmege tırışacaqmız. Biz sualler berecekmiz, musafirimiz cevap bermege tırışacaq. Bizler de, elbette ki, bazı vaqıtları özlerimizniñ fikirlerimizni de beyan etemiz. Ve, sayğılı arqadaşlar, men şunı hatırlatmağa isteyim ki, sizlerge bizim yayınlarımıznı em resmiy saifemizde baqa bilesiñiz, em İşte, YouTube vastası ile de baqa bilesiñiz. Anda kenarda böyle mesaj yazma imkânı bar. Sizler anda özleriñizniñ mesajlarıñıznı yaza bilesiñiz, bizler ise ya da sualleriñizni, belki bazı meseleler boyunca ğaye ve fikirleriñizni, biz ise olarnı canlı yayınlarda seslendirecekmiz. Men daima YouTube saifemizde alıp barılğan yayınımıznı taqip etem, o sebepten yazğan mesajıñıznı körmemek kibi bir ihtimal yoqtır. O sebepten yazıñız, buyurıñız, ya da bizim muarririyetimizge de mesaj yaza bilesiñiz, biz olarnı seslendirermiz. Amma diger taraftan men şunı, bunı aytayım da, amma köremiz ki, işğal etilgen yarımadada rus işğalci quvetçileri özleriniñ çaqıcı ağları yardımı ile içtimaiy ağlarda olsun, başqa diger menbaalar ve mecralarda olsun yazğan Mesajlarnı, yazğan izaatlarnı, yorumlarnı, atta kommentariylerni olsun, layklarnı olar olsun ve ilâhre taqip eteler ve bu rus işğalcilerine insanlarğa qarşı cinaiy davalar açmağa, memuriy davalar açmağa sebep ola, yani böyle bir sebepçi, bir manaçıq ola ve işte rus işğalcileri bilesiñiz, yarımadada farqlı böyle çaqıcı ağlarını qurdılar, olarnı hususan bu FSBge çalışqan bazı köpekler idare ete ve bu hususan işte ilk başta Aleksandr Talipov degen insannıñ ağı, anda işte özüne qırımtatar dep degen bazı işte kişiler de mevcut, olar içtimaiy ağlarda insanlarnıñ yazğan mesajlarını taqip eteler. Sadece bugün degil, işte yıllar evelsi bile yazğan mesajlarnı taqip eteler. O sebepten. Men sizlerge bu mesele etrafında biraz muqayt olmağa çağıram. Yazğan mesajlarıñızğa, yazğan postlarıñızğa ve atta qoyğan layklarıñızğa lütfen diqqat etiñiz. Bu çoq müim. Bugün de bugün işğal etilgen yarımadada zaten repressiyalar büyük cenk sebebinden çoqlaştı, zaten şiddetleşti. O sebepten men diger vatandaşlarımıznı da Muqayt olmağa ve siyasiy mabuslerimizniñ miqdarını çoqlaştırmamağa elinden kelgence çağıram, amma diger taraftan da añlayım ki, bu insanlarğa bağlı olğan bir şey degil. Rus işğalcileri zaten birisini tutmaq içün bir manaçıq taparlar, zaten qırımtatar olması bunıñ içün yeterli ve işte ne yazıq ki, bugün de bugün böyle şartlarda Böyle şaraitlerde yaşaymız. Nariman Ağacelâlnen şimdi siyasiy mabusler meselesini kötergen ve laf etken edik. Özü de degeni kibi, bugün de bugün ne yazıq ki, anahtar Rusiyeniñ elinde. Ne qadar çoq bizler bu aqta aytsaq da, ne qadar çoq biz faaliyetler yapsaq da, amma Rusiye istekli olmağance, Ne yazıq ki, çoq fazla böyle ümütler yoqtır, amma biz er alda işimizni toqtatmayıq, çünki Rusiyeniñ menfaatına kelgen bazı teklifler olsa, Rusiye siyasiy mabuslerni, arbiy mabuslerni, arbiy esirlerni bıraqa bile ve bunıñ içün bizlerimizniñ faal. faal olması kerek, siyasiy mabuslerniñ azat etilmesi meselesinde çalışmalar yapılması kerek ve faqat bunıñ de aynı zamanda semereli olması içün siyasiy mabuslerden ve siyasiy mabuslerniñ qorantalarından da destek kelmesi çoq müim, bu kün terkibiniñ tizilmesi meselesinde, yani biz esasen daa çoq mektüp yazğan, daa çoq işte ögge çıqqan insanlarnı köremiz, olarnıñ işte qorantaları, ana-babaları olsun, ömür arqadaşları aracılığınen sesleri eşitilgen siyasiy mabuslerni köremiz ve olarnıñ isimlerini atta farqlı prezidentler seslendire, olarnıñ isimleri işte yañğıray farqlı işte milliy toplantılarda olsun, halqara toplaşuvlarda, halqara işte teşkilâtlar çerçivesinde, degenim kibi, cumhurbaşqanlarınıñ nutqından ve ilâhre bu adlar ve soyadlar yañğıray. Neden? Çünki yañğırağan adlar ve soyadlarnıñ saiplerini özlerini faal tutalar, aynı zamanda mesajlar da yazalar, aynı zamanda işte aileleri yardımı ile özleriniñ mesajlarını ileteler ve ilâhre. Elbette ki, Bu meselede, degenim kibi, siyasiy mabuslerniñ bizlerge de yardım etmesi kerek. Bizler elimizden kelgence olar meselesini köteremiz, amma olar da mektüpler yazsa, misal olaraq, daa faal olsalar, ki zaten faal degiller dep aytmayım, faaller, bazıları, bir qısmı, amma işte biraz daa faal olması içün Diger qısmın bu şekilde, demek, bir-birimizge destek bermelimiz, dep tüşünem ve ümüt etem ki, aynen bu faaliyetler, aynen bu aktivlik siyasiy mabuslerimizniñ azat etilüvi meselesinde bizlerge yardımcı olur, Ukraina devletine de aynı zamanda yardımcı olur, sayğılı vatandaşlar. Çünki, işte, bu meselelerni kötergenimiz vaqıt, bilesiñiz, büyük cenk devam ete ve soñki vaqıtları vaziyet cebede de ağır. Ukraina Silâlı quvetleri mudafaada bulunıp, özleriniñ topraqlarını rus işğalcilerinden qurtarmaq içün faaliyetler alıp baralar, amma ruslar can qızğanmayıp, asker qızğanmayıp, ölümge askerlerini, özüniñ rus askerlerini Rusiye Genel Qurmay Başqanlığı Nazirligi böyle yollay ve olar adım adım böyle yavaş-yavaş bir ilerileme yapalar Ukraina topraqlarında. Ukraina Devletiniñ stratejisi biraz farqlı. Ukraina er özüniñ askeri içün işte küreşe, er askerini tüşüne, er askerniñ canı Ukraina devleti içün qıymetli olğanından sebep bazı yerlerden Ukraina Silâlı quvetleri böyle keri çekilmek mecburiyetinde qalalar. Amma er alda, demek, kene de esas topraqlarını Ukraina qorçalay, qorçalamağa da devam ete. Şunı qayd etmek kerek ki, Ukraina prezidenti ruslarnıñ Kursk vilâyetinde Ukraina Silâlı quvetleriniñ mudafaasını bir gece içerisinde beş defa işte qırmağa tırışqanları aqta haber berdi. Bilesiñiz, işte Ukraina Silâlı quvetleri Rusiyeniñ Kursk vilâyetine kirdi ve anda tahminen 1200 metre kare qadar topraqnı ale daa Ukraina Silâlı quvetleri nezaret ete ve ruslar bu, işte, bölgeden Ukraina Silâlı quvetlerini quvmağa ne qadar tırışsalar da, soñki vaqıtları muvafaqiyetsiz, bunı köremiz aktiv bir şekilde. Aynı zamanda meraqlı bir sual şu, Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy bugün degenine köre, on altıncı oktâbr künü, yani eki künden soñra Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Ukrainanıñ ğalebe planını parlamentoda seslendirecek eken, açıqlaycaq eken. Bu pek müim bir noqta, çünki bir qaç müddet evelsi Ukraina prezidenti beş formuladan ibaret olğan böyle bir formula mira, ğalebe formulasını taqdim etken edi. Anda zaten malüm olğan, bu künge qadar malüm olğan bütün maddeler yazılğan. İşte, bular sırasında Ukrainanıñ 1991 sıñırlarına çıqmaq, işte, bu topraqlarnıñ ruslar ruslardan demilitarizatsiya etilmesi, bularnıñ soñra verifikatsiya olması, işte, Ukrainağa tazminatlarnıñ berilmesi ve ilâhre, ilâhre, zaten Ukrainanıñ 2014 senesinden evel ifade etken bir çoq maddeleri bu barış, ğalebe formulasında belirtilgen edi. Soñra, bir müddet keçken soñra, Ukraina prezidenti böyle zafer planınıñ olğanını beyan etti ve er kes meraqlanmağa başladı, neyden ibaret. eken bu zafer planı? Çünki mediağa, işte, matbuat vastalarına açıqlanmağan ve bir vesiqa olaraq berilmegen edi bu plan. Ve atta Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Baş Assambleyası çerçivesinde çıqışta bulunmağa ketkeni vaqıt Amerikağa, anda Amerika Birleşken Devletleriniñ prezidenti Joseph Biden, aynı zamanda Amerika Birleşken Devletleri prezidenti namzeti olğan Donald Trump ve Kamala Harriske de bu zafer planını bergen edi Zelenskiy. Er kes soray edi, ya bu plan neden ibaret, anda ne bar, bizim içün saqıntılı bazı bir maddeler barmı aceba degen bazı konspirologlar sual bermege başladılar. Bizler de bu plan aqqında çoq laf etken edik yayınlarımızda. Soñra belli oldı ki, bu plannıñ, işte, maddelerinden biri, bu Ukrainanıñ NATOğa qoşulması, Ukrainağa Rusiyeniñ derinleriklerine ücüm etmek içün ğarbiy silâhlarnen ücüm etmek içün izinlerniñ berilmesi kibi maddeler mevcut eken bu planda. Amma er alda soñuna qadar bu plannı iç kimse körmedi, iç kimse eşitmedi, iç kimse oqumadı. Sadece böyle tahminler bar. O tahminlerni de işte bazı jurnalistler olsun, bazı millet vekilleri, bazı siyasetçiler ve ilâhre açıqlağan ediler, amma kene de işte bunıñ doğrulığı etrafında laf etile bilir. Şimdi ise Zelenskiy artıq dedi ki, on altıncı oktâbr künü seslendirilecek ve kösterilecek eken bu plan. Men eminim, %100 bu plan kösterilgen soñra bütün yayınlar buna bağışlanacaq ve er kes bu plan aqqında laf etecek, aceba neyden ibarettir eken bu plan. Yani baqarmız, sayğılı arqadaşlar, biz zaten yayınlarımıznı er kün alıp baramız ve bu yayınlar çerçivesinde bizler de siznen bu plannı muzakere etermiz. Men sizlerge keçken yayınımnıñ soñuna vade etkenim kibi, bizim yayınımızğa qoşulacaq nevbetteki musafirimizni selâmlamaqtan memnünim. Türkiyede Qırımtatar Milliy Meclis temsilcisi, Qırımtatar milliy areketi iştirakçisi aynı zamanda Zafer bey Karatay bizle canlı bağda. Zafer bey, meraba, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar, hayırlı yayınlar. Cümlemizge sağ oluñız yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Bilmeyim, sizge de sorayım, sonuçta siz eşittiñiz menim aytqan soñki sözlerimni, bu zafer planını Ukraina prezidenti taqdim etecek eken. Ya siziñ fikiriñizce, bu plan Neden ibaret ola bile? Yani şimdiki Rusiye-Ukraina cenki esasında bir de bir plan vaziyetni asıl da qurtara bilemi, çeze bilemi bir de bir plan şimdiki bu zor vaziyetni esasen? Elbette, bunı %100 siziñ de aytqanıñız kibi tahmin etmek mümkün degil. Ancaq bazı şu ola bilir, bu ola bilir dep bazı bir şeyler aytıla bilir. Amma menimce, Zelenskiy bu plannı açıqlamadan eveli, siziñ aytqanıñız kibi, em Amerika Qoşma Devletlerine ve Avropanıñ çeşitli başkentlerine ketti, onda liderlernen körüşti, Avropa Birliginiñ yolbaşçılarınen de körüşti. Men bellesem, bu plan ve bu plannıñ uyğulanması aqqında o insanların da, o memleketlerniñ liderleriniñ de bir fikrini aldı, körüşini aldı, bir belli bir belli bir merhalege ketirdi, belli bir aşamağa ketirdi ki, endi bu 16 oktâbrda bu plannı açıqlaycağın ilân etti. İnşallah, er kesin beklegeni, ümüt etkeni bu plan sadece açıqlanmaqman qalmaz, bu plannıñ ömürge keçirilmesi içün de dünyadaki özgürlik ve insan aqları tarafdarı olğan ve böyle bir haqsız işğalge razı olmağan ülkeler ve insanlar, devletler de bu plannıñ ömürge keçmesi içün kerekli tedbirlerni alırlar, qol tutarlar, desteklerler. Onıñ içün men de 16 ayın on altısındaki bu plannı sabırsızlıqla bekleymen, nasıl olacaq ve inşallah bu planda Nıñ neticesi de tezliknen, ğalebenen, zafernen biter de, Ukraina, Qırım işğalden qurtulır. Mına, dünyanıñ dört bir tarafına darqağan insanlarımız bir arağa kelirler, qorantalar bir arağa kelir, Vatanında qavuşurlar. Amma diger taraftan, misal olaraq, Zafer bey, şimdi Bu plan, elbette ki, yani mında tahminge bile kerek yoqtır, yoqtır, biz añlaymız ki, Ukrainanıñ ğalebesini kerektirecek er angi bir plan, bu, rus işğalci quvetçileriniñ Ukraina topraqlarından keri çekilmesi demektir, e? Yani bundan başqa iç bir şey olamaz, çünki zafer bu, Ukrainanıñ bütün işğal etilgen topraqlarınıñ işğalden qurtarıluvı, 1991 sıñırlarına qaytuvı. Mında asıl da bu tartışılmaz bir mesele, mesele, e? Amma siziñ fikiriñizce, Ruslarnı biler ekende, e, rus tarihını biler ekende, ruslarnıñ mentalitesini bir halq olaraq, genetik olaraq zaten bilemiz, çoq zorluqlar çektik, biler ekende, fikiriñizce, ruslarnı Ukraina topraqlarından caydırmaq, çıqarmaq içün ne olması kerek, yani nasıl temelde ola bile asıl da bu şey? Elbette, birinci temellerden bir tanesi, zaten birincisi, mına cenk başlağandan beri Rusya zaten birinci künden başlap Ukrainanıñ altyapısına, energi santrallerine ve insanların yaşağanlarını yerine bombalap başladı ve halâ da bugün de bombalay. Bunı iç bir toqtatmadı. Ukrainanıñ er yerine füzelernen, insanların yaşağan yerlerinen, elektrik, suv tedarik yerlerine ve saire toqtamadan bombalay. Amma buña qarşılıq Ukrainanıñ bu zamanğa qadar çoq seneler, çoq savaşın devamında eli-qolu bağlı edi. Ancaq işte ruhsat berilirse yapa edi. Amma Ukraina, Ukrainanıñ talantlı insanları, yetenekli insanları neler yaptılar? Mence de dünyada savaşın, savaş teknolojisini, savaşın sistemasını deñiştirgen bir yañılıq peyda ettiler bu dronlarnen, insansız araçlarnıñ yahşı olaraq qullanmasından. Bugün bir haber de oqudım, Amerika özel quvetler komutanı dey ki, mına bu SİHAlar, insansız ava araçları ve dronlarnıñ qullanımı endi bizni de qorquta, yani tedbir almağa sevk ete, çünki evelden biz Gök yüzüniñ tam hakimi edik, gök yüzüne başımıznı kötermeden qarada cenk ete edik, amma endi değil, dey. Yani Amerika bile farqında. O sebepten Ukraina Amerikanıñ ve Avropanıñ silâhların qullanmadan Rusiyanıñ işlerin vurmağa başlağan edi. Amma kesin ve daha ağır darbelerin vurulabilmesi içün, elbette, bu taa tesirli silâhların qullanılması kerek. Ve bunlar da olğanı taqdirde zaten Rusya pamuq ipliginde tura, menimce, em ekonomik taraftan, em insanların şeyleri tarafından. Bir de şunı da unutmamaq kerek ki, artıq Rusyanıñ insan qaynağı da sıñırsız degil. Yani Sovyetler Birligi devri yoq. Sovyetler Birligi devrinde bir cenkte, işte, o qadar cenk sürdü, da insan qayıpları oğa köre öyle atılğan bombalardan, amma şimdi insan qayıpları çoq. Aynı zamanda bu fabrikalarda, silâh fabrikalarında ve diger lojistik destek berecek yerlerde de çalışacaq insan ihtiyacı da peyda olmağa başladı. Onıñ içün Ben bu şeyin, silâların qullanılması, F on altıların aktif olaraq qullanılmağa başlaması ve yeterlik derecede Ukrayinağa hava savunma sistemleri ve silâhlarnıñ berilmesiniñ meseleni başqa yerge, cengiñ ketişatın daa keskin bir şekilde deñiştirecegini tüşünem. İnşallah da öyle olur. İnşallah. Ya misal olaraq şimdi Türkiye Cumhuriyetinde Ukraina, Rusiye-Ukraina cenkine diqqat ayırılamı, hususan media platformalarında ve ilâhre nasıl köresiñiz bu meseleni ve Türkiyede işte Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatını nasıl işte değerlendireler, qıymet keseler? Valla, Türkiyede maalesef qafalar çoq qarışıq. Yani ana media organlarında maalesef biraz daha çoqça Rusya tarafından meselege baqqan insanların sayısı çoq fazla bir şekilde körüle. Amma mesela sosyal mediağa baqqanda ise tam durum tam tersine körüne. Meselâ, tünevin bir tane eski bir türk ordusından emekli bolğan bir, şimdi bir üniversitede profesörlük yapqan bir adam Ukrainanıñ qayıpları aqqında bir tvit attı. Siz de yazdıñız zaten onıñ aqqında, men de yazdım, bizim arqadaşlar da yazdı. Men onıñ atqan tvitiniñ astına baqtım, ekseriyetle 80 faizi bu ocağa. Qarşı fikirdeler, atta bunen onı mısqıl eteler, onıñ yapqan bu fikirlerin. Ya Mına adam, deyler, seniñ profilinde. Adam Ukrainanıñ 651 mi, 654 mi uçağı yoq etilgenini, 750 biñ Ukraina askeriniñ ölgenini ayta. Ukrainanıñ topu-topudan zaten 30 dane uçağı bar, qaydan 640 uçağı olsun? Yoq, zaten böyle yani böyle aqılsızca adamların yarısından fazlası yalan ve abartılğan, fazla mübalağalı propagandalar üç seneden beri pek çoq insannı endi işandırmağanı da körüle. Yani insanlar aptal degiller, sadece bir qaç tane televizyon kanalına baqıp savaşın ketişatına baqmaylar. Twitter bar, Facebook bar, diğer Instagram bar, pek çoq internet siteleri, saytları bar ve insanlar Google Translate ve diğer şeyler vasıtasınen ister rusça, ister ukraince, ister ingilizce çıqsın, bu malümatlarını da qolaylıqla tercüme etip cep telefonlarından oqup baqalar. Körüle ki, bu yalanlar aslında men soñ zamanlarda şunı kördim, Bu, özellikle Ukrainanıñ Rusiyeniñ avaalanların, petrol istasyonların bombalamağa ve ağır qayıplar bermege başlağan soñra, Rusiyada, Türkiyedeki rusçılar panik alında bir ataqqa keçtiler. Herhalde, Kremlinden onlarğa bir basqı keldi, biraz canlanıñız, biraz bizni köteriñiz, biraz taa fazla bizim aqqımızda propaganda yapıñız dep, onlarğa çünki bir, bir borcları bar onlar rus propagandası yapmaq içün, men öyle añlayım. Onıñ içün bundan qarardan ziyade bir Rusiyanı maqtama ve abartılı bir şekilde bir şeyler olacağın aytmağa başladılar. Añlaşıla ki, bunda bir qorqu ve bir endişe bar savaşın ketişatı aqqında. Evelden taa başqa, başqa özgüvenen aytmadılar propagandalarnı, amma endi şeyleri, vaziyetleri öyle degil. Amma mında bugün misal olaraq bilesiz, Zafer bey, siznen paylaşayım, bir manşet yapmış Aydınlık degen gazeta, seyircilerimizniñ bilmesi içün, bu eñ büyük böyle rusçu gazeta, Türkiyede böyle ruslarnı mudafaa etken, ruslarnı sevgen zaten bir adamnıñ Doğu Perinçekniñ gazetası ait oña ve anda manşet yapqan, demek, işte, menim şahsen meslekdeşim ve dostum Nazgül hanım Gencitay aqqında ve dey ki, işte, baqıñız, Nazgül Kencitay, Gülsum Halilova, Ceyhun Aşirov, bunlar bir çete aslında, bir grup oluşturmuşlar, Twitterde bir şey yayınlıyorum, arka-arkaya beni hedef alıyorlar, hayatlarını Rusiye ya da Çin düşmanlığı üzerinden geçindiriyorlar diye şey saldırmış bize. Bunı kendisiniñ bu basın toplantısında söylemiş. Yani bu demek oluyor ki, gerçekten bir etki yaratıyor gazeteciler ki, işte bu rusçılar da bu kibi açıqlamalar yapmaq zorunda qalıyorlar. Bağışlañız, nedense Türkçege keçtim şimdi. Yoq, yoq, bağışla, men küldim bu onıñ bu açıqlamasına. Ne sebepten küldim? Yani bunda biraz da elbette hem sen olsun, hem Nazgül hanım ve şeylerni işte sosyal medyada, Twitter'da çoq takipçileriniz bar, bergeniz haberler diqqatnen izlene. Ve şu anda belki sizlerin popülaritesi Doğu Perinçek'in popülaritesinden çoq daha fazla Türk halqı arasında. Doğu Perinçekni çoq fazla ciddiye almağa kerek yoq. Onıñ ne olğanın Türkiye'deki insanların 99 faizi bile. Amma oña bir az gruppa bir insan nedense işte işana. Ve şunı da aytayım, meselâ, Cumhurbaşqanlığına namzet olğanda işte bir million imza olması lâzım. Ya parlamentoda belli bir sayıda deputat namzet köstermesi kerek edi, ya da halq imzasınen qoyacaq edi. Amma o senelerden beri particilik yapa bu adam, Bir milyon imzanı toplayamadı da, sonra başqa insanlar arağa kirip filan, qol tutıp, qol qoydılar da namzet olsun dep yardım ettiler. Yani onıñ böyle bir tabanı, böyle bir şeyleri yoq ve bir aralarda ükümetke de destek bere edi, şimdi ükümetke de açuvlana. Doğu Perinçek ve ekibi. Ondan dolayı böyle saldıralar. Yani o çoq şaşırtıcı degil. Mağa da işte 2019 senesinde vesaire de mında Harp okulları akademisinde konferans bergen soñ vesaire filan bir sürü şeyler ayttılar. Hem televiziyasında, hem gazetalarında, hem şeylerinde. Bunlarnı çoq fazla mence ciddiye almaq kerekmey, bilmek kerek. Demek ki, bu insanlarğa Rusya ne aytsa, ne söylese, onların gazetaları, onlar ne dese, onlarnı yazalar, ne yazık ki. Amma bilesiz, Zafer ağa, mına men yañı-yañı kirdim zaten bu işte mediağa, mecrağa, hususan türk kamuoyu arasında. Siz uzun yıllardan berli anda çalışasız, köresiz bu insanlarnı, özüñiz de işte gazetecilik tarihıñız bar. Mına, bilesiz, men şunı meraq etem asıl da, qaydan kele bu rus seviciligi, qaydan kele bu rusçılıq? Çünki men şunı farq etem, bu sadece para ile alâqalı olğan bir şey degil. Tamam, rus parasından beslengen bazı sözde gazeteciler belki de bardırlar, zaten barlar, biz olarnıñ episiniñ adlarını da bilemiz, amma sade işte insanlarda böyle Yorumlarda olsun ve ilâhre, men körem, misal, bu rus ordusınıñ büyükligini veya Rusiye seviciligini yapqan bazı kişiler, yani nege tayana bu sevicilik, zira 16 defa Osmanlı, işte Rus imparatorlığınen cenkleşken ve ilâhre. Ya da bu sevicilik degil, saqıntılıqmı, neyden qaynaqlana asıl da bu mesele, sizde bir cevap barmı, çünki mende şimdilik yoqtır. Yoq, bunıñ cevabı esasında biraz basit. Birincisi, aslında siziñ aytqan şeyde gerçeklik payı bar. Bir Türkiyede bir atasözü bar, Parayı veren düdügini çaldırır degen bir söz bar. Parayı vere, düdükni çaldıra. Ekincisi, tabii ki, Rusiya ve Putin rejimini pek küçümsememek kerek. Yani neticede KGB-de yetişken KGB-cilerin idare etkeni bir rejim. Sovyetler Birligi darqağan soñ ve serbest piyasa ekonomisi başlağan soñ Gazprom ve diğer rus firmaları hem Avropada, hem Türkiyede pek çoq insannı satın alğanı, qolğa alğanı bilingen bir şeyler. Ekinci bir mesele de, bu hem Avropada gazetalarda çıqtı, siz bilesiñiz, belli insanlarnı em Rusiyağa davet etip, ya da Türkiyede, ya da başqa yerlerde yahşı otellerge işte konferans içün, bir şeyler içün davet etip, onların qoyunlarına rus qızlarını tıqıp, bunlarnı videoğa alıp ve para berip, bunlarnı da qolğa alğanları da bilingen bir gerçek. Bütün bunların şeylerine baqqanda da, bu insanlar, yani burada sıradan insanlarnı böyle yapmadılar. Belli derecede işte toplum içerisinde belli bir yeri olğan, gazetacılıq yapqan ya da işte bir üniversitette çalışqan eski subaylar ve saire filan, bunların içerisinde bunlar kösterilebilir. Zaten şöyle bir şeyni de aytmaq lazım, halq arasında da mesela bazı emekli subaylar, pensiyağa çıqqan eski generaller filan böyle rusçulıq yapqanda, türk insanları büyük bir açuvlanalar, İyi ki, deyler, biz bu adamlar cenkte aktiv olaraq vazife yapayken de Rusiyanen ya da başqa bir memleketnen cenk etmegen ekenmiz, yoqsa bu adamlar hemen bizni satacaq ekenler, dep tüşüneler ve qayğı eteler, hayıflanalar. Bir de, maalesef, bir çoq insan işte bu Amerikanıñ ve Avropanıñ işte müslüman memleketlerge, Iraq, başqa yerler ve ve sairedeki tutumı, islegen siyaseti, Türkiyege qarşı siyasetinden dolayı o taraflarğa qızıp, sögüp, yağmurdan qaçayken de doluğa, burçaqqa tutunmaq, tutulmaq kibi, onlardan, onlarğa açuvlanıp, özlerini sanki özleriniñ qoruyıcısı, özleriniñ tarafdarı kibi Rusiyanı, Çinni, Qıtaynı körgen tar körüşli insanlar bar. Bir taqım insanlar da Hâlâ daha Rusiyanı eski Sovyetler Birliginiñ devamı olğan, devamı zannete ve o taraftan, sosyalist taraflardan, komünistik tarafından sempatinen baqalar. Aslında bunlar ses olaraq çoq büyük bir çoqluq değiller, amma çıqarğan sesleri ve qollarındaki para imkânları ve diğer imkânlar biraz bolca olğan içün maalesef sesleri küçlerinden fazla çıqa. E, ne yazıq ki böyle, em de aynı zamanda, bilesiñiz, bazı rusçılar da bar, işte, bizim dernekler arasında zaten bir qaç tane barlar, olar, biz olarnı artıq çetleştirdik, amma Qırımdan özüni böyle temsil etip kelgen kişiler bar, olar arasında, işte, siz de bilesiñiz, İsmet Zatov degen. şahıs ve bu defa belli olğanına köre 24, 28 ekim Türkiyege kelip, işte Qırımnı, İstanbulda hususan, Qırımnı uluslararası muzıkal festival, yani yarışında böyle taqdim etecekmiz degen bir post yazğan Feysbukta ve işte ketmege planlaştıra İstanbulğa. Yani mında mende bilesiz sual peyda ola, ya nasıl bu mümkün? Barıp da Qırımnı, misal olaraq, anda Ukraina Qırımnı temsil etecek alı yoqtır. Rusiye Qırımını anda temsil etecek ve bularnı işte sanki dersiñ biz ne qadar yahşımız, işte bilmeyim bir yarışçılarnı anda ketirecek işğal etilgen Qırımdan ve sanki dersiñ er şey güllik-gülistanlik dep taqdim eyleycek Qırımnı Türkiyede. Birinciden mende peyda ola sual, Türkiye neyden buna izin bere, ne içün buna izin berile, bu devletnen alâqalı olğan bir şeymi ya da yerli işte teşkilâtlarnen alâqalı olğan bir şey? Ekinciden, yani bu kibi insanlarnı biz nasıl toqtata bilemiz, toqtata bilemizmi, nasıl baqasıñız, nasıl qıymet kesesiñiz, nasıl izaatlar ediñiz bu meselege? Bunı men yani eşittim, körmedim, amma bir Qırımdan bir ansamblni bu Seydişehirge kelecek dep, bu 24, 25-lerde böyle bir ansamblde kelecek dep eşittim, belki o gruppanı kelecektir Ateş bu ansambli. insan. Aha. Efendim? Ateş Ateş değil ansambli. mi? Aha, evet. Evet, 20 bu oktyabrın bir şeyinde bir Seydişehirde bir gösteri yapacaq eken dep ayta. Demek ki bu ansamblni şöyle aytayım, Türkiye'de finanse etecek herhangi bir kuruluş yoq bu qadar şeyni misafir etecek yolları. Bu rusların, Rus devletiniñ bergeceği paranen kelecekler demek ki. Şöyle de bir şeyler ola maalesef. Tabii buğa yardım etken işte bu Doğu Perinçek ve diğer şeylerin adamları gibi onların içerisinde olğan bazı bir teşkilatlar da bunlarğa qol tutalar, işte böyle davet eteler. Tabii ki böyle organizasyonlarğa Türkiye Cumhuriyeti Devleti doğrudan müdahale etmey. Bu yani demokratik bir ülke, sivil toplum teşkilatları qurulğan şeyler davet eteler. Kim kele, kim kete bilmeyler. Ekinci bir husus da şu bar. Türkiye'de işte bizlerin ve şeylerin senelerden beri alıp barılğan Qırım propagandası, işte Qırımnıñ işğali, onda yapılğan aqsızlıqlar mına oğa da kireriz. Yaqında daima bekleyeceğim degen fotoresim sergisi, konferanslar keçirdik. Nariman Bey de iştirak etti buğa. Bütün bunlarnı baqqanda insanlar zannettiler ki, ha, Qırım, Qırımdan da kele, Qırımğa bizlerin yaratqanı sempatiden bu insanlar faydalana. Ha, Qırım, bunlar, bunun arqasında kim bar? Qırım işğalde, Rusiyanıñ şeyi barmı, yoqmı? Bu konuda maalesef insanlar derinlemesine oqumaylar, derinlemesine takip etmeyler, bilmeyler. Bunday iyi niyetlerinen davet eteler. İşte sonra bizler ögrengen sonra, müdahale etkenden soñ, işte böyle böyle degenden soñ bu davetlerinden vazgeçkenler olur. Bundan eveli bunı bu başqa insanlar vasıtasınen Ankarada, başqa yerlerde, kene İstanbulda filan teşebbüs ettiler. Bunların hepsini toqtattıq ya da hiç kimsenen qoşulmağanı, öz-özlerine bir arağa kelgen beş, on, 20, 30 adamdan ufaq bir şeyler yaptılar, sönük faaliyet olıp qaldı. İnşallah bunlarnı da baqarız, kim eken, neler eken, oğa köre mındaki arqadaşlar olaraq tedbir aldırmağa tırışırız. Zaten bu biz olmasın, barmasın demeymiz, mı bu kerek qırımtatar işte medeniyetini Türkiyede yansıtmaq, amma nasıl pozitsiyanen, eger ki misal olaraq mında ana qıtadan ya da atta Qırımdan olsun, amma Ukraina Qırımından kelgen olsalar, bir fayda, yani bir zararı yoqtır, amma mında Rusiyeni, işğalci Rusiyeniñ temsil etkeni vaqıt mında artıq siyaset işke kirişe ve ne içündir atta 18 mayıs arifesinde rus kolordosınıñ türk topraqları üzerinden, işte türk şeerleri üzerinden işte teşkiliy bu işte organizatsion teşkiliy faaliyetler kerçekleşmesin dep, mından işte milliy liderimiz qoşula bu meselege, ne içün böyle şeyler ola dep. Bu aqiqaten de biraz üzücü bir mesele. Ümüt etemiz ki, bu mesele çerçivesinde bir de bir faaliyetler olur. Aynı zamanda bilesiz, Zafer ağa, biraz sizge dert yanayım mında. Ansambller bara, amma bilesiñiz, bizim misal olaraq Camala, Qırım. Albümini çıqardı ve çoq da zaten ğarbiy memleketlerde, batı memleketlerinde çoq büyük bir yañqı yarattı. Er kes çoq destek berdi, e, ve çoq güzel de bir albom, amma alâ daa onıñ kontserti, ne bileyim, İngilterede, farqlı diger memleketlerde olğanına baqmadan, Türkiyede olmadı. Ümüt etemiz ki, bu mesele etrafında da, işte, bir çalışmalar yapılması kerek. Men şahsiy özüm adıma bu yöñelişte bir çalışmalar yapmağa isteyim, çünki, er alda ilk asılda kontserti olması kerek olğan yer Kiyevden soñra bu Türkiye edi. Ümüt etem ki, bu yöñelişte de çalışmalar yapmağa mümkünmi? Nasıl köresiñiz bu meseleni? Mümkün, yapmaq kerek, yani mutlaqa da yapmaq kerek. Jamala kibi bir sanatçınıñ, degeniñiz kibi, mence de pek çoq-çoq güzel bir albüm bu soñ çıqarğan albümi de. Yani bunı bu qadar qırımtatarlarnıñ da çoqta yaşağanı, bu qadar yaqın olğan bir yerde, İstanbulda, Ankarada, başqa yerlerde mutlaqa kontserlerniñ tertiplenmesi kerek. Men de bir alâqalanırız bunlarnen, ne yapabiliriz, ne eteriz diye. İnşallah, bundan teşkilâtlandıracaq, amma sadece tar bir tögerek içerisinde değil, geniş halq kitleleriniñ, yaşların da iştirak etecegi güzel bir kontsertler tertip etmek çaresini taparız. İnşallah. Ya mına Nariman ağa Celâlnıñ ziyareti dep aytıp keçtiñiz. İstanbulda da körüşmeleriniz oldı. Biraz tafsilâtlıca añlata bilesiñizmi, ne qadar semereli keçti bu körüşmeler Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavininen beraber? Nasıl körüşmeler oldı, nasıl tedbirler oldı esasen? Banadan programnıñ başından beri laf etkenimiz mesele Rusiye propagandası Türkiyede. Türkiyede Rusiyeniñ yalanları, propagandaları, büyük paralarnen yapqanları, bunı üzerinde de toqtayıp turamız. Biz tüşünip baqtıq, bunlarğa qarşı tabiy ki eñ güzel cevap Qırımda qırımtatarlarnıñ yaşağanı zulumlarnı, insan haq-uquqlarını añlatmaq. Bundan añlatmaq içün de biz geçen sene, yaqlaşıq bir sene eveli bir fikir keldi. Bu apiske atılğan, Qırımdan qaçırılıp Rusiyeniñ çeşitli apishanelerine alıp ketilgen bu insanlarımız aqqında bir analarınıñ yaşağanı, çünki bazı analar ta evlâtlarını bir daa körmeden rametli oldılar. Bu analar aqqında bir fotoresim sergisi yapılması fikri peyda oldı ve bunıñ üstüne Qırımdaki arqadaşlar azırlanmağa başladılar. Ve biz bu projeniñ de birinci merhalesi, birinci adımı olaraq da, bilesiñiz, on dekabr 2023-te Dünya insan aqları kününde Emel Qırım vaqfı ve Emel dergisi olaraq bir kampaniya başlattıq. Bu Qırımda bu adreslerni, qaysı apishanelerde olğanlarını tesbit ettik. Bunıñ listesin Emel vaqfı saytlarında em kirillitsadan, hem türk, ingliz transkripsiyonuna köre adreslerini neşrettik ve bir davetnen bu insanlarğa, bu insanların yalnızlıqlarını paylaşmağa ve bu münasebetnen de etrafımızdaki insanlarğa bu yapılğan haqsızlıqlarnı añlatmağa davet etken bir kampaniya başlattıq. Bu mektüp kampaniyamız, elbette, alâqa kördi, bizim cemiyetlerimiz, insanlarımız qoşulmağa başladı. Bu kampaniya başlağanda da biz bu yazılğan mektuplarnıñ birer fotoğrafın Emel Qırım Vaqfınıñ Facebook sayfasında ve internetlerinde yayınlamağa başladıq ki, hemen anında Qırımdan bunı anaları, ömür arqadaşları, soyları körip, telefonla ya da körüşkende bu apishanedeki insanlarımızğa, mına sağa Türkiyeden böyle bir mektüp yazıldı, şuradan böyle mektüp yazıldı. İşte bu Amerikadan, Avropadan qoşulğan insanlar oldı. Ve o mektuplar başlağandan soñ Nariman Celâl bey hanımı Levizağa bir mektüp yazıp yolladı bu mektüp kampaniya aqqında. Onda şöyle bir söz aytqan edi, bu mektuplar qartlar içün, onlar Deren ve qaranlıq bir tipsiz quyunıñ çetinde turğan bizlerni ayatqa bağlağan ipliklerdir, degen edi. Bu söz bizge çoq daa tesir etti. Yani bu mektupların ne qadar ehemmiyetli olğanın hem bu türmedeki özlerini yapa-yalnız is etken insanlarğa, hem de çaresizce bu evlâtlarınıñ seslerin. dünyağa eşittirmege çalışqan anaları, ömür arqadaşları ve diger insanlar içün ne qadar ehemmiyetli bolğanın issettirdi ve taa çoq çalışmağa başladıq. Elbette, bu mektuplarnıñ kimisi yerine bardı, kimisi yerine barmadı. Cevap qaytarğanlar oldı. İşte, meselâ, yani Lefertovo cezaevinde yatqan Leniye bile, işte, bizim, bizim TRT-den çalışqan menim eski arqadaşım, bir qırımtatar, pensiyağa çıqqan Emel Uyğurnıñ mektubını alğan, oğa da cevap qaytarğan. Ve mektubınıñ şeyine de bu azatlıqnı temsil etken bir gögerçin resmi çızıp da yollağan. Bu narın da sonrasında bu mektüp kampanyalarınıñ bir ekinci aşaması olaraq da bu foto resim sergisi ve konferanslarnı tertip ettik Emel dergisi ve Emel Vaqfı olaraq. Tabii ki, Kiyevden bu Zemlâ Ukraina İnsan aqları Vaqfınıñ işbirliginde İşte Ankarada, İstanbulda başlattıq, Gebze qasabasında bizim Qırımtatar cemiyetiniñ ev saipliğinde, Ankarada Qırım Derneği Genel Merkeziniñ ev saipliğinde yapıldı ve Eskişehirde yapıldı. İstanbuldaki sergimizni biz Türk Dünyası Araştırmalar Vaqfınıñ tarihiy medrese binasınıñ merkezinde, onıñ bağçasında, azbarında yaptıq. Çünki pek tesirli de oldı, çoq insanlar da keldiler. Elbette, Nariman bey sıcağı-sıcağına yaşağanlarnı, bir özü de bu türmelerde olğan, üç senedir, üç senege yaqındır türmede olğan bir insan olaraq, pek tesirli bir şekilde añlattı. Gebze qasabasında da keza işte belediye başqanı keldi, ticaret odasınıñ başqanı oldı, yahşı bir zalda yapıldı. Ankarada gene merkez yaptı. Bu arqadaşlarımız Ankarağa kelgende Cumhurbaşqanlığı baş danışmanınen, Türkiye ombudsmanınen, parlamentoda Türkiye-Ukraina dostluq grubu başqanı ve milletvekillerinen bir arağa keldiler. Onlar öz saytlarında, sosyal media sayfalarında bunlarnı paylaştılar. Ve eki künde Eskişehirde oldı. Eskişehirdekine sağ olsun Odunpazarı belediye başqanı da qol tuttı, Eskişehir Qırım dernegimizin ev saipliginde, Gebzedeki Gebze Qırım derneğimizin ev saipliğinde oldı. Men ve Meselâ, Eskişehirde bir aqşam konferans oldı. Konferansnıñ kiriş zalında da bu fotoresimler sergilendi. Ekinci künü de artıq Eskişehirniñ eñ çoq turistik merkezi olğan, o yerde Mustafa Abdülcemil Qırımoğlu kültür merkezinde olğanı, tarihiy evlerniñ olğanı Otun Pazarı mallesinde bu Qırımoğlu kültür merkeziniñ azbarında bu fotoresim sergisi açıldı. Bu serginen alâqalı gene bir yüz sayfalıq bu anaların üç tane fotoğrafını olğan. Bir ellerinde balalarnıñ balalarnıñ fotoğrafını tutqanı, bir pencere aldında, pencere ögünde balalarnıñ yolun közlegen, bir de qapı eşiginde, bosağada balalarnıñ yolun közlegen fotoğrafları ve türk tilinde ve ingiliz tilinde de bu anaların o basqın künleri ve neler yaşağanların, neler istetkenleriniñ ikâyelerini añlatqanı kitapçıq da bastıq bunda matbaada ve bunlarnı kelgen önemli adamlarğa, şeylerge berdik. Aynı zamanda onlarnıñ ikâyelerin Emel Qırım Vaqfınıñ internet saytına da qoydıq. İnsanlar bu yer, buradan bu analarnıñ ikâyelerini PDF olaraq oquya bileler. Bu saytnı taa da geliştireceğiz ve bütün bu konferanslarda da bu taa enüz apiste olğan insanlarımızğa mektüp yazmağa davet ettik. Bir de Qırımdan bizim insanlarımızın, özellikle avuqatlarımızın bir istegi de bar edi bizlerden. Bu Rusiyeniñ apishanelernen alâqalı, apishanelerni ilgilendirgen, bizim apishanelerdeki insanlarımızğa sağlıq tarafından yardım etmegen, kerekli tıbbiy yardımlarnı bermegen ilgili rus maqamlarına mektuplar yazmamıznı da istediler. Mına şimdi onların qaysı organlarına, Rusiyeniñ qaysı organlarına nasıl mektuplar yazılacağı aqqında biz internet saytımızda qoyacağız. O mektüp kampaniyasını da başlatacağız. Buğa meselâ, Eskişehirdeki fotoresim sergisine kelgen Eskişehir milletvekili Jale hanım, men, dedi, memnüniyetnen yazarım, dedi. O, büyük alâqanen fotoresim sergisiniñ. Tek tek er bir ana aqqındaki 16 ananıñ fotoresimi bar edi bu sergide. Episi aqqında malümat aldı ve özüniñ Twitterında, Facebookında ve Instagramında malümatlı bir şekilde bu sergi aqqında paylaştı. Ve bunların, mence, bu konferanslarda Nariman Bey'in özellikle añlatqanların tıñlağan adamlar nefes almadan tıñlağanların kördim. Çoq tesirlendi insanlar. Ve bazı bir insanlar deyler ki, ya biz işin bu qadar mühim olğanın añlayamağanmız, qabaatlımız, amma bundan soñra biz de bu kampanyağa aktiv olaraq iştirak etip, mektuplar yazacaqmız, dediler. Biz deymiz ki, bütün insanlarğa bu mektuplar sadece bir seferlik yazılmasın, eki seferlik yazılmasın, bu mektup kampanyası Qırım azat olğance, bu Rusiye apishanelerinde zulüm körgen qardaşlarımız evlerine, qorantalarına ve azat olğan vatanlarına qavuşqance devam etecek ve devam ettirecekmiz, inşallah. Men bellesem, bu kampanyadan beraber bir tekrar bir mektuplarda bir canlanma olacaq. Başqa ayrı derneklerin başqanları da sözler berdiler. Onlar da kendi azalarına bu mektup yazma meselesinde teşviq eteceklerin, kampanya başlatacaqların ilân ettiler. Meselâ, bu şeylerde de birinci kere bu rus apishanelerinde yazılğan Rusiyeniñ sudyalarına Qırım yigitlerinden adlı bir söz bestelengen. Onı da birinci kere İstanbuldaki Türk Dünyası Araştırmaları Vaqfında tertip etkenimiz o birinci konferansnıñ soñunda Bünyamin Aqsunğur seslendirdi. Şimdi onı Taha Koronen bir klip olaraq yapılıp darqatılması ve bu munasebetnen de bu mektüp kampanyalarında tekrar hatırlatılması içün çalışmalar da yapamız. İnşallah o da yaqın zamanda klip olaraq çıqacaqtır. Bu bizim tarihimizin her devirlerini añlatqan, o devirlerniñ sembolleri olğan yırlar var, marşlar var. İnşallah belki de bu marşımız mına Qırımın işğal etilgende apislerge atılğan, zulüm körgen insanlarımızın bir bu devirniñ sembolü olğan bir marş olıp, mında halq arasında ve insanlarımız arasında tilden tilge yırlanğan bir marş olur dep ümüt etemiz. İnşallah. Amma men şunı da aytayım, haqiqaten bunı bizim arqadaşlar, kelgen cemaatın tesirlerin ve diğer şeylerini aytqanda, men herhalde soñ senelerde eñ çoq insaniy taraftan bizni mutlu etken, yani neticeleri baqımından ve yapqanımız işin ne qadar hayırlı bolğanın, ne qadar çoq dua alğanımıznı bu faaliyet esnasında bir kere ta epimiz añladıq. Bütün bizim Emel Vaqfında bu işke qol tutqan arqadaşlarımız, bütün insanlar bile ki, bu işte taa çoq ğayretli olaraq çalışayıq, bu anaların közyaşlarınıñ toqtatılmasına, bu yapılğan aqsızlıqlarnı Türkiyedeki kamuoyuna eşittirmede ve bunlarğa qol tutmada taa aktiv çalışayıq dep insanlar böyle qararğa kelgenlerin bildirdiler. Men o baqımdan bütün emeği keçken insanlarğa, Qırımdaki bu qahraman insanlarımızğa teşekkür bildirem. Biz Qırımnı ve Qırımdaki bu insanlarımızın yalnız olmağanın dünyağa gene köstermege isteymiz. Men bellesem, bu programmağa qol tutqan Ukraina Zimniya Vaqfınıñ temsilcisi Viktoriya Nesterenko da çıqışlarda bulundı ve qaytarken de çoq mutlu bir şekilde qayttı, pek tesirli olğanını ayttı bizge. Ve bu programmanıñ, bu Daima bekleycem balam fotoğraf sergisiniñ ve böyle mektüp kampanyasında işte ikâyelerini ukraina, ukrain tiline tercime etip ve başqa tillerde Avropada da bu programmalarnı yapmaq içün teşebbüsler yapacaqlarını da belirttiler. İnşallah bunı bizlerni bu programmada eşitken, bu kampanyalarda duyğan dünyanıñ neresinde yaşarsa yaşasın, Qırımdan çıqqan insanlarımız hem özleri mektüp yazsınlar, hem de çevrelerine, dostlarına, insanlarına mektuplar yazdırsınlar bu insanlarğa. Bu mektuplar qollarına tüşermi, tüşmezmi dep qasevet etmesinler. Bu mektuplar o mahküm qardaşlarımızın qoluna kimersi tüşe, kimersi tüşmey. Tüşmese bile, o insanlarımız ayta, o körüşkenimiz anaları, ondaki yaqınları bizge aytalar, bağlanğanda internette ya da başqa yerlerde, bu apishaneniñ idarecilerine büyük bir tesir yapmağa başlağan. Dey ekenler ki, siz pek belli bir adamsıñız, sizge dünyanıñ her yerinden mektuplar kele. Bu sefer o insan üstünde apishanedeki sıradan basqılar yengilleşe. Onıñ üstüne taa fazla barmağa apishanedeki idareciler ve şeyler çekinme, tartınmağa başlaylar. Demek ki, bu adam belli bir insan, çeşitli yerlerden böyle mektuplar ala, yarın bir kün bu idare deñişse, başımız ağırmasın degen qararğa keleler. Men bu anda Mustafa ağanı da bir hatırlasın, belki siz de eşitkensinizdir, bilesiñizdir. Meselâ, Mustafa ağa ğaliba Magadanda ekende, bu perestroyka, Gorbaçöv devirleri başlağanda, dey, mağa baqıp otura edi, dey, bu kamaranıñ o közetlegen yerinden. Men oğa baqqanda, baqqanda, mağa dedi ki, dey, bu qaravul apishanedeki, ana, sen tüşünesiñdir, Mına, biz ketecez, bu yerden çıqacaqsız, siz içeri kireceksiñiz, dep aytasıñız. Amma biliñ ki, biz emir qulumız, bizge aytılğanlarnı yapalar, bizim bir qabaatımız yoq, dep, mağa özün yahşı köstermege tırışa edi, dey bu qaravullar. Mına, bu devirde, Putin devri de ketecek. Putin devrine soñuna qadar inanğan bütün rus vatandaşları, er kes soñuna qadar inanmaylar. Pek çoqusı qorqudan, başqa sebeplerden de indemegen insanlar da bardır. Bu devir değişkende özleriniñ qabaatlı olmaması içün tartınğan insanlar da bardır. Körgeniñiz kibi, Lefertovoğa bile mektüp ketken, başqa insanlarımızğa da mektüp ketken. Yazsınlar ve bunı sosyal medyada paylaşayıq, bizler de paylaşayıq, Qırımda da insanlar anaları, ömür arqadaşları, balaları körsünler, Ha, bizim insanlarımız unutılmağan, bu insanlarımızğa diqqat etile, bu insanlarımızın vaziyetlerin başqa memleketlerdeki insanlar, siyasetçilerge, gazatacılarğa, başqa insanlarğa aytmağa tırışalar, dedi. Elbette, mına, işte, Nariman Celâl serbest qaldı esir taqasında, Leniye Ümerova serbest qaldı. İnşallah, er büyük esir taqasında Rusiye ve Ukraina arasında Qırımdan böyle bir mahküm olğan bir insanımız, mutlaqa Qırımdan da bir kişi bu esir taqasında da yer alır. Böyle birer, ekşer, birer, ekşer, belki cenk bitmeden bu insanlarımız da azatlığına qavuşur. Elbette, Nariman beyin ve Leniyeniñ de azatlıqqa qavuşması diger insanlarğa da büyük bir moral ola, ümüt bere. İnşallah, bu ümütlarnı da boşqa çıqarmamız, qolumızdan kelgenini yap Yapamız ve yapmağa da devam etecekmiz. İnşallah. Yani demek isteysiñiz ki, insanlar ne qadar faal olsa, özleri, ne qadar çoq mektüpler yazılsa ve ilâhre, ve siyasiy mabuslerden de bu kibi cevaplar ve ilâhre olsa, o qadar çoq olarnıñ azat etilüvi daa qolaylaştırıla bile. Doğrumı añlayım? Em de şahsen mına kelip, sabıq siyasiy mabüs olaraq şahsen kelip insanlarnen laf etilmesi de çoq semereli ola, aqiqiy, demek, problemlerni körmeleri içün, çünki er alda böyle içtimaiy ağlarda oqusañ bir, amma canlı şekilde, işte, örnek, Nariman bey Celâlnı diñlemek tamamen farqlı. Elbette. Yani men, meselâ, işte, Eskişehirde, Eki daqqamız bar. Bütün yerlerde Nariman bey istese sabağa qadar laf etse, mence, zalnı boşaltmadan insanlar tınlar ediler. Bu qadar tesirli ola. Çünki pek meraqlı kele, bu insan taa yañı apishaneden çıqqan ve özüniñ yaşağanlarını añlata. Maşallah, Nariman bey de güzel añlata, güzel tane-tane çoq tesirli qonuşqan bir insan. Mence, o qonuşa eken de, men devamlı zaldaki insanların yüzlerine baqtım, şeylerine, tepkilerine baqtım. Zalda bir insan bezmeden saatlerce oturıp Nariman beyni tıñladılar. Büyükten büyük teşekkürler, çoq sağ oluñ Züfer ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün çoq memnün olduq sizni körgenimizge. İnşallah nevbetteki yayınlarımızda da körüşkence. İnşallah, Allah yardımcınız olsun, Allah qorçalasın. Siz bombalar astında, tehlike astında yayın yapasıñız, biz mında taa raat yerde oturıp. Sizler içün dua etemiz ve halqımız içün küreşmege devam etecekmiz. Sizi de bekleymiz mında, belki imkânıñız olur. Bu defa dernekler keldi, amma siz yoğunsıñız, belki bir soñraki defa daa kelirsiñiz, inşallah. İnşallah. Bu işte tam aynı tarihlerde biz kün evelden bu programlarnı qararlaştırğan edik. O da aynı tarihke keldi, ondan kelip olamadıq, amma inşallah keliriz. İnşallah, bekleriz. Çoq sağ oluñız. Zafer Karatay bize canlı bağda edi. Qırımtatar Milliy Meclisiniñ Türkiyedeki temsilcisi, sayğılı arqadaşlar. Biz ise yayınlarımızğa devam etemiz. Biz ise musafirlerimizni yayınlarımızğa davet etmege, qoşmağa ve laf etmege devam etemiz. Şimdi Zaman programması, soñra qaytacaqmız, ATRli oluñız.